Могу уже на или ты берешь фирма бесплатно, говорит, постановим деньги. Ограниченный войсковый так, да. Как же компании ну закрашено, черный краски. Вот это вот вести такая, да, четкость. No kuule. Luuk oli lahti peal. Aa, oli lahti, jah. Ei kuule, ma lähen ära. Need on kahe mudeliga, ühed on pikka toruga, teised on jäsik. Jäsik veetik, da? Все полное, да? Полный, полный. 116 снарядов. Ничего себе. Вытащили. See Aamer on ka sellest ajast, jah? Jah. Aamer on nad täna väest, võtta ja võtta võtta. Balkiin tuli. Jah. Aga püüd šeik tead. Muda see, see õukilv. Jah. Õhk ligi ei pea. Ma tead, natuke saja pärast ta võib hakata rostama ka parasel. Ei. See peab praegu puhtaks pesema, nad juba saljarkaga panid. Vatra saas jälle. Või see saljarka plivali. Vot siit koha pealt ma tõmmasin vlaki padruni välja, täpselt selle koha pealt. Oli nii pikk oli. Ja osa oli kellamehanismiga. No saksa omad tõid. Aga kännud need, kuidas need eest ära tulid? Need tulid koos tankiga tõmmas välja. Ma ei tea. Ega nad kogemata ise ei lõhkunud kännu eest ära. Tõmmasin aga raiskliga. Kuret ikka jõutajad taga olema vaatud. Tümane raisk. Korone selle trossi. Ja siin oli kuskui umbes 200 meetrit. Ja nad andsid selle 1650 krooniga see julgeolek. Vesi läks õhu puhast ja jäigi seis. See saksa punkt elu. Järve ääles tulad sauna aie ja aga ma just nende järvesed nii hästi säilid. Säilid, jah. Nii hästi säilid hästi. Siin järves tõmma välja ükskas kõik, mis on. Siin nii hästi on säilid. Ну да, увидит он. Солярка. Stormkeve. Ei jutaks, et on väike tank on. Ma küll väiksem kui need uued on, aga ikkagi. Need on Kalašnikova. Kuule. Alt on ka luuk seal. Alt ka veel luuk seal.